Сывӕллон хъомыл кӕнынмӕ цы бинонтӕ райстой, уыдонӕн ӕрвылмӕй фиддонтӕ фӕфылдӕр кӕндзысты. Уыдзысты цӕрынӕн ӕппынкъаддӕр ӕхцайы бӕрц. Ныртӕккӕ фиддонтӕ сты 4200 сомы. Цӕрынӕн ӕппынкъаддӕр ӕхцайы бӕрц та 2000 дыккӕгӕм аз уыдзӕн 11,161 сомы. Уымӕй уӕлдай ма сывӕллон хъомыл кӕнынмӕ чи райса, уыдонӕн фӕнд кӕнынц иухаттон фиддон дӕттын 100 000 сомы бӕрц. В случае отмены усыновления, удочерения по вине усыновителя, удочерителя, единовременная выплата подлежит возврату усыновителям, удочерителям в бюджет Республики Северная Осетия-Алания в течение месяца с момента вступления в силу решения суда об отмене усыновления, удочерения. Увеличение размера выплаты на содержание детей-сирот, а также установление единовременной выплаты при усыновлении ребенка-сироты будет способствовать их семейному устройству и уменьшить число детей в детских домах. Парламенты депутаттӕ ныхас кодтой республикӕйы сӕйраг социалон ӕмӕ демографион къордты фӕлхасадон чыргъӕдыл. Раздӕр ӕй нысан кодтой фондз азмӕ иу хатт. Ныр цӕрынӕн ӕппынкъаддӕр ӕхцайы бӕрцы закъонмӕ ивддзинӕдтӕ кӕй бахастой, уый хынцгӕйӕ фӕлхасадон чыргъӕд нал уыдзӕн. Цӕгат Ирыстоны ма фӕзындзӕн паддзахадон юридикон бюротӕ. Сӕ нысан уыдзӕн лӕвар юридикон ӕххуыс кӕнын. Бюротӕ Уӕрӕсейы алы субъекты дӕр саразыны хъӕппӕрисимӕ ацы аз майы сразы президент Владимир Путин. Проектыл бакусдзысты республикон бюджеты фӕрӕзтӕй. Реализация проекта закона потребует финансирования из средств республиканского бюджета на 2022 год, исходя из штатной численности в 20 человек, предварительно в размере 14 миллионов 684 тысячи рублей. Это с учетом оснащения учреждения компьютерной и иной оргтехники. В последующем плановый период потребуется финансирование в размере 11 миллионов 98 тысяч 800 рублей. Это будет подведомственное министерству казенное учреждение.